ndagusavye ntugende. Nzofata ukuboko kwawe kugeza gukonje. Nzokwifata sindire kugeza ugiye. Hamwe n'ubuzima bwose bugiye gusiga amagufa yawe, ndavyiyumvira bikandenga. Ndagusavye ntugende. Ndagukunda cane birenze uko ubizi. Urafise agahengeri mu mutima wanje. Bimeze nk'umusozi ufutswe munsi y'ibarafu. Bimeze nk'ivu aho umwonga usesera. Ndagusavye ntugende. Ndagusavye ntugende. Nigunze nje ahantu haje nyene ku gitanda, niyumvira ko uzosubira muhira kandi. Ndifata kugira ngo nshobore gusinzira. Imisego akaba yibuza amaborogo yanje gusohoka. Ndagusavye ntugende. Ndagusavye ntugende. Niwiryamire rero ngaha mu bikiriza vyanje, kubera ndazi ukuntu ndagufata neza. Nzokuguma iruhande mwa bino bihe vyawe vya nyuma. Ntugwatire nongere gukunde gushika kw'iherezo. Umuririmbyi aravuga ati ndabona ubuzima bugira buguhebe, ukuveko hasigara amagufa gusa. Bagenzi, birababaje, biba bibabaje. Aramubwira ati jewe nzokuguma impande muri uno mwanya wa nyuma wo kuba mu bazima.